Ra FM titsela na ku Afrika wa vulavula hi ku haxa ra wona thwi kusuka haleno aka Matiana ri xile Afrika-Dzonga ri xile muyingiseri wa Munghana Lonene FM ku ronga yingisela ri kona khenseli va swa risima hi famba swin'we ku fika le ka awara ya 2 ku na ntirho wo hlawuleka lowu tisiwaka n'wina hi ku seketeriwa hi va Gift of the Givers laha hi nga kona eka Matiana kambe ke timhaka ti tele miyingiselo wa Munghana Lonene FM leti ti lavaka ku va hi vulavula hi toho nhlekani lowu kambe a hi sunguleni la ka timhaka ta ku ku na nxungeto wa ku ku nga tshika ku va na ku phahluka ka DA kusuka ka mfumo wa nhlengelo GNU endzhaku ka loko ku tivisiwe ku President Matamela Cyril Ramaphosa va ta va ka va sayina nawumbisi wa bela ximfumo ku va nawu mundzuku hi Ravuntlhanu. Xana nawu lowu kahle-kahle wu ngo pfuxa swivulavula swa ku tani? Xana wu nga va wu kha wu vula yini loko hi kha hi languta ka timhaka ta matshamele ya dyondzo? A hi amukeleni matsalani general wa the South African Democratic Teachers Union. Hi bula na vona Ravumbirhi ka nhlokomhaka ya leyiwani hi mhaka ya ku hi tshama hi bula hi yona loko ka ha pfapfarhutiwa nawumbisi lowu, kambe swi tikomba leswi endzhaku ka loko wu pfapfarhutiwile swilo swi helangi swi fambe kahle. A hi amukeleni dokodela Mokoena Maluleke tanihi matsalani general wa SADTU, hi twa ku va sungula kwihi vona. N'wana tinhlekani hi amukeleni ka Munghana Lonene FM. Hi xeweta n'wina, hi xeweta na vayingiseri, khensa nkarhi. A khensa swinene loko mi tinyike nkarhi wa ku va mi bula na hina nhlekani lowu. A hi sunguleni kwala masunguleni, bela bill yi nga mahungwini swinene, mi yi hlamuserile ma tin'hweti ndzhaku ka administration liya ya vutsevu ku yi suka kwihi, kambe xana hi tsundzuxeni ku nawumbisi lowu president va nga ta wu sayina mundzuku wu va nawu wu vulavula hi yini ngopfu leswi swi nga hetelelaka swi va swo swi vangaka ku va na swivulavuri? Hi mi khensa for xivutiso xexo. Swivulavulo leswiwani swi vangiwa hi mhaka ya ku va ku na van'wanyana a va nga lavi ku fambisana na Afrika-Dzonga leyintshwa leyi nga laveki xihlawuhlawu hi mhaka ya ririmi kumbe hi mbala. So kwalaho ke u ta vona van'wani va karhi va rila swinene hi mhaka ya ku va loko ku ri na admission eswikolweni swo karhi, swa endleka leswaku va tirhisa ririmi ku ri va pfalela vana van'wani lava humaka kumbe va vulavulaka marimi yan'wanyana ka ngopfungopfu marimi ya xiAfrika, u kuma va va pfalela hi wona. So nawumbisi lowuwani wu lava leswaku head of department ku va yena a nga na final say loko ku ri na xiphiqo eka ku amukeleni ka n'wana exikolweni. So hi lexi va xi lwisaka. Xin'wanyana lexi va xi lwisaka, van'wanyana va lwisa mhaka ya ku va loyi compulsory education, yi vula leswaku loko mutswari a ri na n'wana loyi a nga ka compulsory age ya ku ya xikolweni and then n'wana yaloye a nga attendi ku ya exikolweni, mutswari yaloye a nga tikuma se a ri a khomiwile and then a tikuma se loko ri wa pfaleriwa. So hi yin'wanyana leyi loko van'wanyana va lwisana na yona leswaku ku nga vi na vutihlamuleri bya vatswari va tshiketa swilo hinkwaswo ka mathicara and then va heleleta loko hi nga koti ku humela mahlweni hi dyondzo ya vana va vona, va ku a hi mathicara hi vona va endlaka leswiwani leswaku va tshikete swilo hinkwaswo mavokweni ya mathicara. So xin'wana hi swona sweswo leswi va swi ririsaka lavan'wanyana loko va karhi va rila ku ri a swi fambisani na nawu wa tiko ra hina, swo ngerengere i mhaka ya racism, i mhaka ya discrimination. Xivutiso ku ta va ku a hi lo hlwela na hina tanihi loko se hi nghene ka xidemokirasi, dokodela, loko ku ve sweswi hi ko hi swi vona ku kumbexani ku na swin'wana swi fanele swi cinciwile, na ku kumbexani ka xikombiso xexo xa mi nga vulavula hi xoho xa timhaka ta ririmi, ni vona onge ti ku nga va ku ri yini xi endlaku ku se hi fika na se hi vona ku swi ri na nkoka ku mfumo wu nghenelela ka timhaka ta ririmi, xikombiso? Ni nga hlamusela leswaku loko hi teke malembe ya 30 leswaku swin'wana hi swi lulamisa, a yi ri mhaka ya ku va President Mandela loko hi n'wi landzela a yi ri munhu loyi a hlekete leswaku loko ni va na reconciliation, lava a va kandzela lavan'wanyani, va hlawula van'wanyani, va tata kusuhani leswaku va tirhisana na vona. A ntsena leswi hi nga swi vona hi 30 years leyiwani i ku va swilo swa xihlawuhlawu swa ha ri kona and then van'wanyana va ha pfumela ngopfu aka swona leswaku swi fanele swi tshama swi ri tani. So lava van'wana va nga tiyimiselanga leswaku loko hi va khomela hi ri vanhu va Afrika, maAfrika, loko hi va khomela va ri va mbala wo basa, vona va vona leswaku nga ku a swi fanerile leswaku swi hanya swi ri tani, swi tshama swi ri tani. Ma swi vona masiku lamawani loko vana va hina vo suka lokixini, va suka ka village va nghena xikolweni xa formal middle school, after 2 years u nge he n'wi kumi n'wana. wa mbalo wo basa a ri xikolweni xexo, ku ta sala mathichera, because a va lavi ku hlangahlangana na vana van'wanyana leswaku va aka Afrika-Dzonga leyi yi nga ri ku na xihlawuhlawu and so forth. So hi swona leswi ni nga ta ku loko u endla review ya ku ri 30 years ni endleni, se ma vona ku ri e-e, leswiwani a hi fanele hi swi lulamise hi 1994, but ntsena ku ri na ntshembo ya ku ri van'wanyana na vona va ta tshunelela kusuhani, va ku e-e, na hina ha swi vona leswaku hi mi hoxerile loko hi mi kandzelerile, a hi tirhisaneni. Mara va ha humela mahlweni va pfalela vana van'wanyana ku ri va nga ngheni eswikolweni swa vona. Leswi mi nga vadyondzisi, ni tsaka hi ku hi n'we mi tirha na ku ri na timhaka ta dyondzo, hi n'we mi nga loko a hi landzelela swa n'we swa swilungu, a hi ta ku hi n'wina implementing agency. Ku na mhaka leyi ya ku va vadyondzi va nga ri ku yeni swikolweni, ku vulavuriwaka ku kumbexani ku fanele ku tekeriwa magoza vatswari lava va vonaka va nga khathali ku vana va ve le ku yeni swikolweni, ku ve va le malembeni ya ku ya exikolweni. Ka xiyimo xa muxaka wolowo, dokodela, mi vona onge swi ta pfuna njhani kumbe swi ta nghenelela njhani ka matirhelo ya n'wehe tanihi vadyondzisi, n'wehe mi tiyisisaka na ku vona leswaku vadyondzi a va saleli ndzhaku loko mi kha mi va dyondzisa, hikokwalaho ka ku va un'wana a ta kan'we vhikini, un'wana a ta ka nharhu, sweswo swa ku taniya? Hi hleketa leswaku swi ta pfuna ngopfu swinene ku seketela vadyondzisi va hina esikolweni, hileswaku vatswari va ta tikuma va ri na vutihlamuleri eka vana va vona na le ka tiko, leswaku va fane va endla leswaku n'wana u fanerile a ya xikolweni hi nkarhi lowu a fanele a ya xikolweni, hikuva malembe ya n'wi pfumelela ku ri a ya kona. Mfumo a wu ri hakela, mfumo u ri tisa n'wana exikolweni, u endla leswaku va xikolweni. Mfumo a hi ri xava swakudya, mfumo wu nyika vana a swakudya exikolweni. So wena xa wena tanihi mutswari i ku rhandza n'wana wa wena and then u endla leswaku n'wana wa wena u ya xikolweni, u nga n'wi pfumeleli a nga ya xikolweni. Leswi swi nga ta swi hi pfuna ngopfungopfu hi mhaka ya ku na ku va vana va nga ku va nga ri na ku tikhoma kahle exikolweni, swilo swa discipline. Loko se vatswari va nghenelele ngopfu swinene, va vulavula na vana va vona, va va kombeta rirhandzu, hi ta vona leswaku e-e, ku ta va na ku antswa aka discipline ya hina, ka makhomelo ya vana, ku ta ku antswa ngopfu na ku vona vana va hina va dyondza va ya phambili, hi mhaka ya ku va hi ta ve mutswari a tirhisana na tichere, hinkwavo ka vona va nyika n'wana luwani, va n'wi seketela, va tlhela va n'wi nyika rirhandzu. Hi nka ndlela yeleyo, hi hleketa leswaku swi ta famba kahle eswikolweni swa hina, hikuva since 1985 vatswari va vuye va fambela endzhaku, va reverse, va karhi va huma switsanana switsanana eka ka dyondzo ya vana va vona, hi mhaka ya ku va nkarhi luwa wa ti-emergency, state of emergency, ku endlekile leswaku youth ya hina, vantshwa va hina, va heleleta va vona nga ku vatswari va xavisa, vatswari va tirhisana na system, va heleleta ku va lwisa vatswari. Hi mhaka yaleyo vatswari va vile va tlhelela endzhaku ngopfu swinene eswikolweni swa hina, so hi lava va vuya eswikolweni. Ni lava ku mi cinca kusuka ka matsalani general wa nhlangano wa vadyondzisi wa SADTU ku mi yisa ka muhlevi. Loko mi ta va mi ku vulavuriwe ngopfu hi mhaka leyi, loko hi ta hle hi ta nongonoko na n'wina, dokodela, loko nawumbisi wa ha njhekanjhekisaniwa hi wona palamende na loko wa ha ku pasisiwa, sweswiwani se siku ra ku sayina ku va nawu wu nga swi nga kusuhi, ku ngo lo sala tiawara. Ku na swiyenge swo hambanahambana swi nga le ku vulavuleni, va AfriForum va vulavurile, va Democratic Alliance va vulavurile, na swiyenge swin'wana hi ku angarhela. Loko mi kha mi hlela, mi vona yini n'wina? Mi twa onge ti xilo lexi va vula ku xilo lexi xi ndlaku ku va vilerisiwa hi ku simekiwa ka nawumbisi lowu ku wu va nawu i yini ngopfungopfu, kumbe vo jikajika hi sweswiya swa ku hayi, kahle kahle a wu tlheleli aka huvo yo endla milawu, wu ya langutisiwa kahle? A va lavi leswaku hi swi tiva ku ri va rila hi yini, i yini lexi va lumaka ngopfu swinene. Vo hayi, a wu tlheleli ku ya lunghisiwa leswi na leswi. A va hlamuli leswi swa ni swi lunghisiwa, va ri hayi, a yi tlhelela ka palamende ku ya lunghisiwa swin'wana. A hi swi tivi leswi va lavaka ku swi lunghisa. Ntsena hina loko se hi tirhisa analysis ya hina ya ku va tiva, loko u twa AfriForum yi vulavula leswi, u twa Solidarity yi vulavula leswi, or DA yi vulavula leswiwani, hileswaku a va swi lavi leswaku ku va kona lexi hi xi vitaka integration, leswaku head of department a va na ku nghenelela loko vana va nga amukeriwi esikolweni hi mhaka ya ririmi. Hi xo lexi va xi rilaka ngopfu sweswiwani, va rila na mhaka ya ku va leswiwani swa home education, ku nga vi na regulation. Njhani ku nga vi na regulation hi ri etikweni leri fambisaka hi nawunkulu? And then ku tlhela ku va na curriculum leyi fambisiwaka eswikolweni. So loko ku nga ri na ti-regulation, a swo va leswaku tiko ra hina i xiphaza shop, un'wana na un'wanyana a nga heleka a khoma n'wana ekaya, ku n'wana wa mina u tshama nga kaya. So swa fanela ku ri minister u na vutihlamuleri bya ku ri vana loko va ri aka 7 years to 15 years, va kwini vana lavani? Wa swi lava leswaku a tiva ku ri va tsarisiwile and ku na regulation ku va dyondza. A nga vuli leswaku ni ta nghena mutini wa wena, ni fika ni lava ku dyondzisa mani, a ku dyondzisi mani, wo tsarisa hi ku nyika permission ya ku ri va kona. So va rila hi swona sweswo, hi mhaka ya ku va a va lavi ku ri va fambisa hi mfumo luwani, va lava ku ti fambisela hi mfumo wa vona lowu le ku ri a wu hlawulanga hi vaakatiko va South Africa. Loko mina ni tsakisa hi ku ma ha ku heta ku vulavula hi mhaka ya holobye, hi vo ndzi tshama matimba lama va vona tanihi holobye ma yini la ka timhaka ta ku hi swihi swi fanele swi endliwa loko nawu lowu wu ri koho, hi swihi swi nga fanelangi ku endliwa, ku hava lexi va nga xi endlaka vo hi ku i holobye, kumbe hi mhaka ya ku i holobye va ta sindziseka ku loko ku ri nawu va fanele va wu landzelela hi ndlela yeleyo? Holobye, loko ku ri nawu, va fanele va wu landzelelela, hi mhaka ya ku va loko mi tsundzuka kahle, holobye wun'wana na wun'wanyana wa yima laha, yimisa xandla xa yena, a ku mina ni ta landzela nawu na swinawani leswi nga kona etikweni ra Afrika-Dzonga. So ni tiyimiserile leswaku xin'wana na xin'wana lexi ni nga ta xi endla, ni ta xi endla hi ku landzela nawu. So xipolotiki na ku ri ideology ya yena i yini, a yi ngheni eka ntirho wa yena. Loko a lava ideology ya yena, u ta famba a endla mass meeting or rally, a vulavula ideology. Loko a nghena ofisini tanihi holobye, u fambisa swilo hi nawu. I holobye wa vanhu hinkwavo atikweni, a hi holobye wa ANC kumbe holobye wa DA kumbe wa Freedom Front Plus, i holobye wa vaakatiko va South Africa. A swi koteki ku ni nga mi nghenisi ka tipolitiki, dokodela, hi mhaka ya ku anake loko se swi ka swi nga fambi kahle, ha mi katsa hi ku a mi na n'wi mi wela kona, mi ri mi le ka tripartite alliance, mi le ka ntirhisano. Se loko yi ta hetisela, dokodela, nxungeto lowu nge le ku twakaleni va ku hayi, loko mo ya mahlweni mi tiyisisa nawu lowuwani, sweswa n'we swa GNU swi ta khinsama, hi ku hina hi ta huma. Hi leswi a mi swi chavi n'we tani hi SADTU, kumbe hayi, mi n'wayela nhompfu ku loko a swi koteka swi endlekisa sweswo? Hina hi vekela vana va hina, vana va ka hina hinkwavo ka vona, atikweni hinkwavo ka vona ku sungula before hi ta veka lava va nge va lava ku huma ka GNU. A va humi, and then hi ta va babayisela hi ku fambani kahle, mi ya wisa. Hi se ha swi tiva leswaku a mi tiyimiselangi leswaku ku va na democracy etikweni ra hina, a va tiyimiselangi leswaku ku va na ku tirhisana, hi hanyisana tanihi xilo xin'we, hi nga vonani hi mhaka ya mbala wa ku ri mani u vulavula ririmi ri na nhlongo wa njhani, hi vonana tanihi vanhu. So hina hi sweswiwani, so hi yimisele ku ri hi va na tiplakati ta ku va ka vona babayi. Ku na nkarhi lowu kumbexana mi nga vekeriwa ve nge wu ta va ka wu sayiniwa ha wona wumbisi lowu mindzuku? No, ma ni nga wu chekangi, hikuva a ni ngheni ngopfu, ni karhi ni tirha swin'wanyana. Mara mina va ni vitane hi 10 o'clock mindzuku, so a swa ku ri ku ta endliwa before 10 o'clock, because ni ta ya 10 o'clock mina mundzuku. Dokodela, hi khensile swinene nkarhi wa n'wina ku ya ku engeta vana na siku lerinene, ku hi ta twa ko mindzuku ku swi famba njhani. Khense ngopfu swinene nkarhi wa n'wina. Inkomo, a khensa swinene minkarhi. Munghana Lonene FM, lava hi na vona kusuka ka okay, lava hi bula na vona kusuka kwele ka nhlangano wa vadyondzisi wa the South African Democratic Teachers Union, i tatana, i Dokodela Mokoena Maluleke. Va hi nyika xifaniso xa hi laha swilo swi fambaka koho loko ku langutiwe timhaka leti ta sayiniwa ka nawumbisi lowu vulavulaka hi woho wa BELA, lowu president va languta ku sayina wu va nawu mundzuku. Tsundzuka leswaku i nawumbisi lowu nga pasisiwa halaya ka mfumo kumbe wa mafambiselo wa vutsevu, hi nga se yena le ka nhlawulo. Wu pasisiwe hi huvo leyi nga pasisa timhaka ta NHI. Hi ndlela yaleyo se ku ya sayiniwa ku va nawu, ku languteriwa ku ntirho wolowo ku va kona mundzuku, wu rhangeriwe hi president wa tiko, Matamela Cyril Ramaphosa. I hafu ku awara ya 12. A hi tweneni ku mahungu ya misava ya awara ya 1 ya ta va yimise ku yina amukeleni mani Nkosinathi Chauke. Nkosinathi, impela. Wa FM makomba ndlela ni hi ku haxela murhangeri wo hlawuleka lowu kusuka aka Matiyani hi laha hi nga kona van'wana va le vurimi ra mhisi hi laha kusuhi na Punda Maria Gate eka masipala wa Collins Chavani ehansi ka vurhangeri bya khansela Shadrack Gezani Maluleke tanihi meyara wa Collins Chavani. Kasi ke Gift of the Givers va koho laha va fikile hi lori, ni yi vonile lori ya koho yi lahlekile futhi. Loko ni langutile la, okay, ya se va kume un'wana a va heleketa kumbe a va hlanganisa hi ndlela yeleyo leswaku va ta kota ku ya le ku nga na vaaki, va fika va bula na vona. Ntirho wu langutiwa ku sungula sweswi hi awara ya 1. A va hlwela, hayi, kambe va hlwelangi, va le ku fikeni. Hi swo swin'wana swa leswi hi nga ta ringeta ku chokela swona kusuka haleni eka Mapiyani loko eka hi languta vukorhokeri lebyi byi tisiwaka hi va The Give House. I ncini xi nga endla leswaku va hetelela va teka xiboho xa ku ta va swin'wana swa leswi kumbexana hi nga ta swi languta? Tlhandlakambirhi, ku na timhaka letiya ta ku laha aka Matiyani, handle ka timhaka ta vusweti lebyi van'wani va hanyaka ka byoho, swin'wana leswi nga kona i ku va hlupha na hi ntanga wa swiharhi lowu nga kwala tlhelo leti ndlopfu to ti fambafambela. Nkama wun'wana wa ha khome hi vurhongo kwala, wo twa ku bi, swi twa ku hayi, tindlopfu ti le ku yimbeni swi yindlu hi ndlela yaleyo. Leswi swidrapani leswi hi swi endlaku a hi nchumu ka tindlopfu leti ti va ti ri kona hi ndlela leyo. Kambe muyingisela Munghana Lonene FM, hi sweswo hi nga ta va hi kha hi swi languta. Kasi ke zidlika igaje na hi le a University of Limpopo hi le Turfloop, laha va tlangelaka lembe ra 65, laha ku nga na ntirho wolowo leswaku ku ta langutiwa ku tlangela loko endliwa ku yini. Hi ta mi tisela na kona ku Afrika wa vulavula twi kusuka kona mundzuku, kambe namuntlha hi le ka Matiyani hi ndlela yaleyo. A hi buleni nyana katsongo hi timhaka leti ta bela na nxungeto lowu mavandla lama ma nga xiphemu xa GNU va wu tisaka loko swi ta ka timhaka ta ku kumbexani va nga hetelela va suka eka ntirhisano. N'wina mi tiva yini hi nawumbisi loyi? Hi burile na va Elijah Mhlanga hi nkarhi wa koho, hi burile na va dokodela Mugwena Maluleke tanihi va vadyondzisi, kasi hi va nyika nkarhi namuntlha ku kumbexani va nga pfuxeta miehleketo ya hina, hi kota ku tiva ku mina na wehe kwala hi nga koho i angula ku yini hi ndlela leyo. 0860002543, hi kota ka riqingho rero, hi kota ku twa n'wangulo wa wena hi ndlela 24 minutes awara ya 12 ye bela ya mpele n'wana minjiseri ta va ri sungula nhlekani lowu. Aye papa, Tsake ngopfu khalanga loko ku ri ku yi hatla yi kombisa tipulani ta yona ka ha ri na nkarhi, because of hi hina hi nga vhota, and loko hi vhota hi vhotela swoho. So why mi sungula lani loko hina a hi lo vhota vandla leri hi sukaka na rona kule, a swi va swi nga ri kona? Because masiku ndzhaku loko ANC yi la ku veka nawu, a yi nga zi fika na political party yin'wanyana, a yo fika yi vulavuriwa palamende, then va heta va pasisa nawu. But sweswiwa swi boha va rhanga va endla mfumo lowa nhlanganelo, va rhanga va twanana. Loko ku ri ku a va twanani, swi hetelela swi fika la swi nga fika kona namuntlha. So mehe ku ya hi mehe khalanga, hayi, hi hina hi nga vhota, hina vaakatiko a hi lava swoho sweswi. So mbuyelo lowu hi nga wu vhota hi woho lowu hi hlanganaka na wona, because of lava ku basa a va hi rhandzi khalanga, ende va nge pfuki va hi rhandzile. Kambe mi fika njhani ka ku leswi hi nga vhota? A ni loko munhu a vhota, i vhota ri xihundleni, buti wa mina. Sorry? Ni ri munhu loko a vhota, i vhota ri xihundleni. Mhani nga swi tivi ku n'we mi vhotela yini hala tlhelo. Mhani lava ni vhotela ku vo hi vo va nga ta hi fambisela tiko, kambe ni yo kuma loko se mbuyelo wu vuya, wu vuyisa swin'wana. Ende boda leri mi nga ka rona i le ku kumeni kahle na le ka radio, so swi ta va la ri na la ka riqingho ni nga mi kumi kahle khalanga mani. Hayi, ku va ku ri n'wina muyingiseri wa mehe la mi nga kona, Mugwena Maluleke, ni kha mi bula na woka. Swi a hi pfumeleni ku n'wina hi ta mi susa ku mi ta kota ku kumbexana na n'we mi lunghisa timhaka ta network ya n'we. Mugwena, ni kha ni bula na vo kahle, ku nga ri na xiphiqo la ka Matiyani laha. Mi nga zi mi la ku poyila ka Matiyani. Ka Matiyani swilo hinkwaswo swi koho la ka Matiyani. Ka va hi amukeleni n'wana muyingiseri, sungula ku yima 26 timinete ku awara ya 12 na ku ya mavhengeleni, kambe swin'wana amukela leyi i nhlekani. I nhlekani, Bootpat. Aye papa. Ma wu vona buthete nawu lowa Ben lowu va ngo va wu sayina mindzuku? Lava va nhlonghwe yo basa va nge pfumeli ku hi va tolovete ku dyondza ririmi ra ka voho, se loko hi la ku ndla ku hi nga dyondza ra hina, va vona onge hina hi ta olovisiwa hi ku va tolovele ku tshama va hi tikisela. Mi swi voni buthete? Kambe a ni ngo hi le tikweni rin'we, a swi kahle ke ku hi oloveriwa hinkwerhu? Ee, na mehe ni swi vona ku a swi antswa hi oloveriwa hinkwenu, ku fana na loko va ku dani, se hi Xichangani va ku endla kumbe a swi endleki. Ma swi vona ku a swi ta olovisela vana va hina. Se va vona kambe yanani mahlweni. Se va vona onge loko hina ho oloveriwa, se hi ta va tekela ngopfu ehansi, hi ku a va toloveleka nawu lowuya wa vo wa ku tshikilela hina. Loko hi xilungu nga swi koti, va endla ku ri hi swiphuvanyana vo hi vo va nga tlhariha, kati i ririmi ra ka voha vo lo tlhariha ngopfu. A mi voni sweswi tiofisi to tala a ta ha ri na varhangeri va nhlonghwe yo basa hi mhakeni ya ku a va nga dyondzangi, hina a ho va teka va dyondzini, kata va dyondzangi, i ririmi ra ka vo ri va olovela. Se na hina a va hi tshiki butiphete hi oloveriwa nyana, hi to tama hi va ka freedom, hina hi nga oloveriwi. Hayi, a swona butiphete. Inkomu, papa na khensa, inkomu. Ni khensile muyingiseri wa mina, ni khensile ku vitana tlhelo rero. Ni pfumeleleni sungula ni hundza hina, hi ta vuya yisa mahlweni ka leswi. Sweswo muyingiseri wa Munghana Lona FM, a ya mahlweni ku tisela nongonoko Afrika wa Vulavula, tisela wona thwi kusuka haleno aka Matiani, hi laha hi nga kona. Muyingiseri wa Munghana Lona FM, na ku pfumela ku ri kwala nga kona we u yime ku lunga ku lava ku ta twa ku hi ku khomele yini la ka Matiani la. Hayi, hi le ku tisela ku kahle la ka Matiani, leswaku loko languta na vanhu lava, hayi, vanhu lava nga ta va ta hi vona lava, swi va swi tikomba ku na lomu hi yaka kona. Muyingiseri wa Munghana Lona FM, a hi pfumeli ku ri loko hi kha hi famba hi kutani hi kota ku vona swilo hi ku hambanahambana ka swoho, hi kota ku vona maendlelo hi ku hambanahambana ka wona. And then Ridley Khaya na yena u koho le a University ya Limpopo. Loko a hi tshika hi lavile, hi ta twa hi yena, kambe sweswi a hi twi ku hi bela kuqingho ka 08600025 4 bulaka ha toho nhlekanelo. 08600024 3 i nomboro leyi tirhisaka un'wana miyingiseri lowu nhleka. Ahe, botet. Papa, minjhani? Hi pfukile, minjhani na muhumelerisi? A hi pfukile. Mi vona mi nga tiyi tinghala, botet. Se mi ri yini n'wana? Botet, ma tiva mhaka leyi nga ku humeleleni ya DA na Freedom Plus, va la ku nga tiphati ni nga ti vula ku i tiphati ta valungu. Nawu lowu sayiniwaka hi president namuntlha, botpet, loko va hetelela va wu sayinini, ni vona wu ri nawu wa kahle ngopfu lowu nga ta tisa ku cinca aka education ya ka hina. Reason being, botpet, vanhu vo tala va swi kota, va swi tiva swilo ku ri xilo lexiwani i ncini hi ririmi ra ka vona, mara va tsandzeka ku swi translatela aka xilungu. And loko ni languta, loko wu sayiniwe nawu lowu, hayi ku English yi nge he dyondziwi exikolweni, yi ta dyondziwa as ku fana na ti-language letin'wanyana, mara ti-subject letin'wanyana ti va ti kha ti dyondziwa hi ririmi ra ka hina. Munhu u ta swi kota ku pasela ehenhla hikwalaho ka ku loko swilo a swi hlaya, swi ta kota ku nghena swi tshama hi language ya ka vona, a kota ku tlhela a swi veketela kahle loko a ri karhi a endla yini, a ri karhi a swi tsala. Swo fana na definition, u ta swi kota ku define xilo xo karhi hi xichangani xa ka vona, hi ku loko a xi hlaya i va na ku twisisa swinene ku tlula loko a karhi a swi endla hi xilungu. Loko mo languta, botpet, loko hi karhi hi dyondza emakaya, mo nyika example hi ti-rural areas laha hi dyondza kona hi ri makaya, aka ti-high school ta ka hina, ha dyondza, hi pasa, swi va kahle. Ivi loko hi fika university, hi hina hi excelaka ngopfu loko se hi ri university. Why? Already se mentality or development ya mihleketo ya munhu. Yi va yi ri ka xitandard xa kahle xa ku kota ku twisisa English kahle, na yena munhu i va a improve ka English loko se a ri university. Loko mo languta mapaselo ma hina a university me le henhla ngopfu, ende hi na ti-professor, hi na vanhu lavakulukumba lava nga dyondza, va nga khoma swiyimo swa le henhla, hikwalaho ka ku English ya vona or development ya mihleketo se a yi fikini ka xiteji xa ku ri munhu a kota ku twisisa na ku kota ku tiva xilungu kusukela le high school, i va a khominyana xilungu xexiya. So mapaselo ma hina hi nga swi kota na ku humesa ti-100% aka ti high school, hikwalaho ka ku munhu ta va a kha a tsala swilo hi language ya yena. Na mi twa leswi mi vulaka swona, kambe lexi nga koho hi nga xi rivaleki i ku Afrika-Dzonga phela ku ri roxe ri hanyaka ri roxe. Se na sweswi mi swi vulaka mi ndle ku swi twala onge ti swi mi ve ri ku swi ndla ku swi mi kuma swi endla swi antswa ku twisiseka, kambe a hi swona ngopfu laha hi yaka kona, hi ku swi nge koteki ku mi tshuka mi dyondza hi Xitsonga ku ve a xi nga mi yisi kun'wana, swi ta helela kwala tikweni ra. Loko mi dyondza, mi fanele mi dyondza mi kha mi swi tiva ku loko mi kha mi famba mi kutani mi fanele mi tirhisa na ririmi ra ikhonomi. Ririmi ra ikhonomi ku fika sweswi ka ha ri Xinghezi. Van'wani va ku na Xifurwa xa nghena mahlweni, Xinghezi ha swona. Okay, swi tikomba va fambile muyingiseri wa mina. Kama hi kume un'wana, 0860254, hi kume awara ya n'we, awara ya 1 mahungu misava na mane Nkosinathi Chauke. Tisela wona Twitch salenu aka Matiyani, hi laha hi nga kona miyingiseri Munghana Lonene. Kuna ka tindhawu leti van'wani va vulavulaka timhaka ta ku loko languta timhaka ta vuhlanganisi bya tika swinene ka tin'wani ta ti-network, kasi tin'wani byi kahle. Se swo ya hi ku khome network yihi ku yi kota ku va yi fikelela vuhlayiseki byo 86000 nomboro ya Afrika wa vulavula ka Munghana FM. A amukeleni n'wana miyingiseri, hi twa ku yi khome yini nhleka. Hello. Ayi, minjhani? Hi pfukeni, minjhani? Hayi, pfukile. Ayi, a mhaka leyi ya ku sayinisiweni hi president ya ku vana va fa va dyondza i xikolo, mhaka i va dyondzisiwa hi language ya vona, ya ku lahlekeni ngopfu, Khalanga. Hi mhaka yini? Hi ku swi fana na khale, mi kuma ku khale a hi dyondza hi njiya, mara mi swi vona ku a ku na laha hi yaku kona hi mhaka njiya liya. Mara swi nge fani, hi ku a China va dyondza hi Xichayina, a Furwa va dyondza hi Xifurwa. Se xiphiqo yini? A xiphiqo ka Khalanga, ma vona loko hi kha hi dyondza, a hi ngo munhu u dyondzisa metse hi Xitsonga, a ku na laha hi yaku kona, hi ku loko va suka laya ka a hi ngo va ha ri vo primary or high school, hi ya ku hlupheke, vana va ya ku hluphekeni leti ti-UT na vo ti-college. Kambe nawumbisi lowu kumbe lowu nga ta va nawu hi nga wu cinci ngopfu, a wu vuli ngopfu sweswo. Leswi wu vulaka swona i ku mi nga fiki mi ku mi ya exikolweni xo karhi, ivi va ku lawani loko i lava ku dyondza xikolo lexi hi dyondza ririmi leri. Se mi kuma ku van'wana hi ku laha ku dyondziwa Afrikaans hi ngeyi, hi ku laha ku dyondziwa English hi ngeyi. A hi swo ngopfu va vulavulaka swona ngopfu ku ya hi nawumbisi lowu, ku nga ri ku kumbexani va vula ku loko se mi ri hanya ntsongo mi to mi dyondza xin'wana na xin'wana mi dyondza hi Xitsonga loko mi ri ka mi ya xa na loko ri ku swi nga va swi vula sweswo, a swi ngo to endleka namuntlha, i mpfhuka wo leha lowu ku nga ta fambiwa wona. Hayi, loko ku ri sweswo, loko ku ri va ta hi mhaka yaleyo, ku nga ri mhaka yo ti-language fa ti dyondziwa hi ririmi leri mi vulavulaka rona, a kumbe swi ta hi vuyerisa, Khalanga, a hi tivi, hi ku mi nga kuma n'wana a nga a dyondza kusuka ka R a kha a dyondzisiwa hi ririmi ra yena, mara xilungu a xi kona. Loko a fika la ku vulavulaka xilungu, o yimisa matihlo na tindleve, a nga swi twi ku va vulavula yini. Se a hi tivi. Kambe ku twa xilungu swi pfuna ku yini? Swi n'wi pfuna yini? Va le ku dyondzeni lava va makhelwani, se mi vulavula kahle ku mi le ka Matiyani sweswi. Loko khuphuka la i khuphukela a Mozambique, a Mozambique va le ku dyondzeni hi Xiputukezi. Mara va le ku hanyeni, van'wani va tena kwala Afrika-Dzonga va le ku hanyeni. Se ku dyondza hi xilungu swi ngo mi pfuna yini ke? Hi ku vanhu va dyondzile xilungu mara va lo jekejeke kwala ka Mabiyani ni nga kona. Laya kuma ku i ku endla ni communication, ku twanana loko vanhu va vulavula va ri vambirhi. Se a hi tivi kalanga, hi ta vona loko va yi sayinelini ku hi ya kwihi amahlweni. Ni tweli, papa na khensa. Hi swona, kalanga. Inkomu. Hi sweswo, mintsona Munghana Lonene FM, i 10 yi nga se ba awara ya 1. A hi sunguleni hundza hela, hi ta vuya ya mahlweni hi ku tisela nongonoko Afrika wa vulavula, hi ku tisa ku thwi kusuka leno aka Matiyani, hi laha hi nga kona, muyingiseri wa Munghana Lonene FM, a n'walungu vuxa bya xifundza xa Limpopo, eka masipala wa Collins Chabane. Na teka riqingho rero endzhaku ka leswi. Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM, ka ku haxela wona t kusuka haleno eka Matiyani eka nhlekani lowu. Ni ri hi laha hikokwalaho ka ku tisiwa hi va Gift of the Givers, lava nge tere a hi tshambuluteni voko hi ta pfuna haleno eka Matiyani. Xikongomelo ku rhangela ta vona leswaku kumbexani hi nga tisa ku cinca eka vanhu lava kumbexana va nga va kha va hanya eku tikeriweni hi ndlela yeleyo. Se va ka hi bula, kumbexana hi ta kuma nkarhi va na vona, hi twa ku va fike njhani xiyimo lexi va Gift of the Givers, na ku Gift of the Givers mi te na yini. Swin'wana swa leswi hi lavaka ku va hi swi vona hi ndlela leyi. Kambe sweswi ha languta timhaka leti nge ku buleni hi tona, muyingisela Munghana FM, ta nawu lexi lowu nga pfuxa hoyihoyi eka tiko ra Afrika-Dzonga, ngopfu ka kwetambetano eka mavandla ya tipolitiki, leswi hetelaka swi tisa na nxungeto wa ku kumbexani na ntirhisano wa mavandla eka leswiya swa mfumo wa nhlengelo swi nga hetelela swi tlhepfuma hi matsolo. Xana wena u ri yini ke? A hi anamiseni miehleketo. Swi ta va kahle ku na loko mi nghena mi va mi kha mi swi tiva ku nawumbisi lowu mi wu vonini, mi wu hlayini, kumbe mi wu landzelerile na swi vona, ku ndlela ku vulavula swi khananyana, swi nga vuyi se swi hundzuka ndlela. Na swi vona loko se nambu wu kha wu phya, wu sala wu khuluka hi rintelani rintsongo, swi nga vuyi vanhu. A hi anamiseni miehleketo yena, hi kota ku twa ku yindlela ku yisa ku yini mitsango anamiseni. A hi amukeleni muyingiseri lowu. I nhlekani. Njhani? Epfukini. Theo, ko va ku the government ya hina yi rivala ku sweswi a hi nkarhi wa ku sayina milawu va ri voxe. Sweswi i nkarhi wa ku tshama hansi na UN leyi nga ku fumeni, va vulavula swin'we. Loko va ha hleketa ku va ta dictate hi mhaka ku vona va majority nyana, vo ti dlaya. A ku heteleleni mi ta yi vona vote of no confidence ka president, u ta chika. Va rivele leswaku sweswi a ka ha ri nkarhi wo va dictate. I mfumo wa nhlengelo sweswi, u nga dictate, tshama hansi u vulavula na lava u nga twanana na vona. Ma va twisisa ku vanhu lava va rivele ku i mfumo wa nhlengelo. Why you dictate? You made an agreement with other political parties. Yes. Ku dictatiwa yini? Ku dictatiwa ku ku fanele ku sayiniwa nawu wa bela muloko. No, nawu lowu. Why loko van'wana va nga ka party, va nga ka government ya wena, va nga swi lavi, mi nga tshami hansi mi vulavula? I dictatorship yeleyo. Hi nga muyingiseri, hi nga rivali ku nawumbisi lowu wu pasisiwe hi nga se ya ka nhlawulo. Hi swona sweswo, ku pasisiwe hi nga se ya ka nhlawulo, mara sweswi nhlawulo lowu wu va tsandzile. Maswitwa, nhlawulo wu va tsandzile, a va pfumeli ku va tsandzekile. They must go back to table and with other parties. Kambe ma swi twisisa leswi hi ri nawumbisi wu pasisiwile, a ku lo sala ku sayiniwa hi president. Phela swilo leswi nga pasisiwa before nhlawulo swi fanele swi yima, ku sunguriwa hi vuntshwa na tiphati letintshwa, loko ku ri ku tiyisiwa wisdom. Hi marito man'wani mi ri leswi wu nga pasisiwa, hikokwalaho ka yini president va nga sayinangi nkarhi wa va ha ri president hi ndlela yaliya? A wa ha ri nkarhi wo sayina swilo swa vona leswiya swa ka ANC ruling party sweswi. Sweswi u sayina leswi u nga ta twanana na lava u nga ku gaveneni na vona. Mi ta na tlhelo rin'wana leri kumbexani vanhu vo tala va nga ri ku ri languteni ku a hi ku loko se Government leyi nga kona yi votiwe hi n'wina, hi hina hinkwenu la, ene ku za yi collapse swi ri swin'wana a swi fambangi kahle, na vona va swi tiva. No, ni twile, a hi tweni ku van'wani va ri yini. Tlhelo ni taku na rona ri ra ni tsakisa mina loko hi pfala tibuku, hi pfarile tibuku ivi hi ya vhota, ma swi vona? Loko hi pfarile tibuku hi ya vhota, hikokwalaho ka yini hi tlhelela ka kumbexani njhekanjhekisano lowu a wu fanele wu nghena? Why u nga ngheni ku president nkarhi wa n'wi misiyile ku sayini? Loko a mi nga ha vuyangi ke ni va president, swi vula ku loyi a taku a nga ta fika sayina sweswi a nga swi tiveki. A tivi mi ri yini? 0800025443 tana timinete 3 la, kumbexani hi nga twa ra wena mintirho wa mina henhla. Aye. Ahe. Minjhani? Hi pfukeni mani, minjhani n'wena? Hi pfukini, hi sungula ku nghena ka radio namuntlha. Mi tsake njhani? A mi amukela. Mina ni vona nga ku ha xisana varhangeri va hina, va hi xisa hi ku va rhange va ku hi nkarhi lowu wa apartheid, va rhange va ku Afrika a yi kahle, mara va tshika swikolo swa vona leswa la lokixini, va teka vana va vona va yisa swikolo leswa le dorobeni swi nga na Afrikaans, ma swi vona? Na wona walowona va ta siya vana va hina va kha va dyondza ririmi ra xiAfrika, ra Xitsonga or ra Xipedi, va teka vana va vona va ya va dyondzisa swikolo swa le henhla swa English. Ayi, mativa mantata ene i tlhelo rin'wana leri na nga mi taku na rona, hi ku na sweswiwani loko mi languta kwale swikolweni leswi swa n'wina swo ka mi nge vana va n'wina va nga ha biwi, vana va n'wina ku nga ha ndliwi yinini, vo tala va vo vana va vo va ha ri kona laya. Eh, va va susile. Va yise ka swikolo swo ka swi nga ri swa mfumo, ene ka swikolo swa mfumo swo ka swi nga ri swa mfumo van'wani va fa. Ma swi vona? Ma hi that's why ni ku ho xisana leswiwanona, ku ta sala vana va hina swisiwana laha lokixini va karhi va dyondza i xo Xitsonga xexo na Xipedi na xiyiniyini, vona va tekini va yise aka swikolo swa le henhla leswi nga ta swi ri na yona education yaleyi va nge va tsutsuma yona. Ah no, xiyimo xi se president va ndla yini hi ku vona ka n'wina ka mhani? Va nga ha sayini, va ze va ku yini mindzuku? A ni ku hambi no va nga ha sayina swi nga pasi ku a ni ku no vulavula ni ri kwala ndlwini, vona ve le ku swi tweni, ma swi twisisa? Va swi twa, va pfa va yingisela Munghana Lonene, va tsala mahungu va ku hi twe hi mi twile ka Munghana Lonene va ku. Ha, ku xisana kona ho xisana. Afrikaans yaliya yi nga hi 76 vete Afrikaans a ya ha laveki, va tekini va le ku dyondze ka Afrikaans sweswi. Hina va hina hayi, va swele kwalano va karhi va dyondza a ku na Afrikaans, a ku na nchumu, ene vona va kuma opportunity sometimes ya ku hiriwa lomu mintirhweni, mhaka ya Afrikaans yona yaleyo. Eh eh I mavonelo ya mina. Mavonelo ya n'wina ya tena tlhelo rin'wana mhani, ni khensile swinene ku va mi tena matlhelo na mavonelo ya lama, ni khensile mhani. Eh, hi mina mhani Aida Chabalala kwala Zone 2, Diepkloof. A Diepkloof, a khensa swinene mhani Aida, inkomu hlayisekani ku dya ku engeta. Hi swona. Mhani Aida va fambisa sweswo mingisela Munghana Rona FM a henhla ka nhloko, i awara ya 1 na ka Matiyani. A hi tweni mahungu ya misava lawa ya landzelaka na mhani Nkosinathi Chauke. Nkosinathi, hi laha hi nga kona mingisela Munghana Rona FM, ni ku byerile ku hi ta ka wena chi kusuka haleni aka Matiyani, na sweswi hi koho kwala na va Gift of the Givers, kambe swo tala hi ta ku byela hi endzhaku ka loko hi sungule hi ya le a University of Limpopo, va ri va tlangela malembe ya 65. Ku na Zizwe Khaya ugatsheni gatsheni hleka. Sorry. Ya, okay, cancel kusuka le ka Matiyani, Khalanga Pat Mathebula, mi ta aka hina hi ri haleni a Yunivhesiti ya Limpopo eka siku ra namuntlha, lowu ntirho lowu wu nga sungula kwahala ka Musumbunuku, ku nga ta va karhi wu gimetiwa eka siku ra mindzuku. La ku langutisa swo hambanahambana eka siku ra namuntlha, ni kombisini loko hi sungula leswaku theme leyi fambaka hi yona eka siku ra namuntlha, kumbe nhlokomhaka ya hina eka siku ra namuntlha, yi ri "The State of South Africa Through the Lens of Black Consciousness". Hi leswi nga ta va hi karhi hi swi langutisa laha. Se laha ni nga tshama kona eka nkarhi wa sweswiwani, ni na khale ka muahlurinkulu, eka ya na khale ka muahlurinkulu laha i Phineas Mojapelo, lava nga ta va ni vulavula na vona. A va ri muchudeni kwala a Yunivhesiti ya Limpopo khale kwala ka va ma 70s. Se va hi ta va karhi hi vulavula, va ni byela leswaku a ku ri njhani loko hi langutisa eka nkarhi wa sweswi na minkarhi ya liya. Mi nge ni va amukela, tele Mojapelo, na ma amukela ka Munghana Lonene FM. Good afternoon and welcome to Munghana Lonene FM. Inhlekani, Brian. Mi te n'wina mi kota ku xoweta ntsena avuxeni, a hi minjhani? Ha, hi kona, minjhani? Hi pfukile. Yeah, let's talk about University of Limpopo. I'm told that you were a student here back in 70s. How were things back then? That was the height of apartheid. I was here from 1972, when Abram Tiro was expelled, until 1977. Oppression, repression, that's all what it was. It was more police harassment than education. The university was much smaller. So we got what we could get. There were very difficult circumstances under which to receive one's education. So, against all odds, you managed to get what you wanted here at the university. And right now, we are celebrating 30 years of democracy here in South Africa. Do you think the university is living up to that standard, what you guys fought for back then? It's more than 40 years ever since I left the university. So I was only in touch with the university for one day in 2007, since 1977. When you were honored? When I was honored with an honorary degree. So I really do not see the university in terms of what it's doing. I'm too far. I see the university in terms of its products, particularly those who qualify to come and practice law. And I would have expected a university in a liberated South Africa to do by far much better in terms of the preparedness of students to enter practice. Judging by the few products, maybe I was unlucky just to find the ones who were not that refined. I just thought we did not even have enough study materials. But you produced Judge President Ngoepe, you produced Deputy Judge President Mojapelo, you produced Deputy Judge President Lamodi, and they can say their mind very quick. It distresses me sometimes when I see our own products of this university not speaking as clearly as they would like to. But the circumstances are different. Education has a different impact. And I don't know all those, but I just hoped that in practice there, they would do better. And I hoped also that if the university is struggling to prepare them, they could call us to come and help them to prepare. You are more than willing to help. I'm more than willing to help. This is my university. 2 ordinary degrees, and before I left here, I lectured for 1 year. We would help. I just don't know what the problems are. Okay, yeah, we'll have to stop it here for now because of time. But thank you very much for your time. That's very kind of you, Brian. Thank you very much. And you didn't allow me to speak enough. Tsonga, next time I'll take you on it. Thanks very much. But you said to me you can only greet in Tsonga. That is true. That is true. All right, thank you so much. Yeah, sweswo ke leswi hi nga vulavurisa yi swona na khale ka mahlurinkulu Phineas Mojapelo lava va ri mudyondzi kwala eka Yunivhesiti ya Limpopo loko karhi ku tlangeriwa 65 wa malembe haleni a Yunivhesiti ya Limpopo. Ni ta vuyela ka n'wina eh, ku ya mahlweni na nongonoko wa Afrika wo vulavula lowu nga ta haxa eh, kwala eka siku ra mundzuku. Ni khensile. Khensile Gatsheni, khensile swinene eh, muyingiseri wa Munghana Lonene FM. Tanihi sweswi ni nga vula ni le ka Matiyani hi laha ni nga kona ku tisela ku nongonoko Afrika wa vulavula hi ri koho. Swikhedzakhedza swi tele leswi hi nga ta vulavula hi swona eka siku leri eh, ku katsa na leswi swi nga hi tisa laha hi nga koho eka eh, Matiyani. Kambe ke hi nga se bula hi swo swoleswo muyingiseri wa Munghana Lonene FM kwalaho nga va ku hi yingisela ri koho ku na xiphemu xa nongonoko lexi xi nga xaviwa eh hi nga ta va hi kha hi ya ka xona ku nga ri khale eh loko se hi heta sweswo se hi ta va hi kha hi tibulela na vaaki lava nga koho la na ku twa na n'wehe ku timhaka tingani kwala mi nga koho eh hi ndlela yeleyo kasi ke loko ni nga se ya ka muyingiseri kumbe ka timhaka leti hi lavaka ku bula hi toho eh ni vonile ndhawu ezitha laya eh a ni tivi muchangani ta ni khomela loko ni nga twali eh i ta ni byela ku a ni twali kambe ni le ku ringeta ku tshunela le Ndhavezitha va vulavulaka va ri kona la ku kota ku yingisela ni twa ku Ndhavezitha kahle kahle loko va kha va vulavula na vaaki va byela hi ndlela yaleyo mara ni ta yingisela ni twa ku lavan'wana va twa loko va kha va ba minkulungwani va ku tani va tsakisa hi leswi va swi twaka a ni tivi ku va twa yini makhama va twa Ndhavezitha loko va vulavula a mi va twi o mi lo hlwela ku fika lava nga kusuhi ve le ku va tweni hala ma ni ta twa ku va yingiseleni mi ta kota ku va twa kahle na mina ni la ku twa vona Ndhavezitha ku loko va kha va vulavula va ri yini eNdhavezitha Matiyani lava ni nga na vona yana mahlweni vulavula Ndhavezitha. Se hi ndlela yaleyo se namuntlha hi swin'we kwala se a hi swi tivi ku va hi khomile yini va nyiko ya vanyiki, gift of the givers. A nga ni hlamusele khale ku ri hi hlengeletane lahawani hi tatani Mhinga Mbovo na tatani Manyamalani Matiyani hi vona va nga hi hlengeletana namuntlha va nga va ya tlhontlha lava ka gift of the givers ivi se va ka gift. Endhawini va le ku vulavuleni va vulavule vito rin'wani hey ve te Mhinga mani a ni tivi tha ri twile vito leri a va nga ri vula kambe hambiswiritano minchero Munghana Lona FM leswi nga le ku endlekeni kusuka la eka Matiyani hi nga kona a swilo hinkwaswo kona minchero wa mehe ni ta ku byela loko hi kha hi famba ku swin'wana swa so swi kwihi hi nga se ka hungu leriya kumbe nkarhi lowu hi nge teri wu ta va wu xaviwile hi ndlela yaleyo hi kota ku vulavula na lava va nga teka nkarhi lowu va wu xava kambe lexi ni nga ku tsundzuxaka xona kumbe ku byela xona minchero Munghana Lonene FM i ku hi tela hi ku tirhisana ka Munghana Lonene FM na va Gift of the Givers na va vuhosi bya ka Matiyani kumbe lava va nge loko va tela va ku ku na van'wani lava va nge le ku tikeriweni ha va vona va Gift of the Givers va kha va nyikela ka tindhawu hi ku hambanahambana se loko va kha va nyikela va ku taniya xana swi nga va swi vula yini ngopfu loko kha hi languta hi tlhelo ra lava va nga swela va ri va ka Matiyani se i mhaka leyi hi nge le ku landzeleriseni yona hi yo mhaka namuntlha hi ri la ka Matiyani mingiseri wa Munghana Lonene FM ni lava ku humanyana la hi nga koho ku endla leswaku loko ni kha ni vulavula na lava ni nga ta bula na vona ni kota ku va twa kahle ku nga ri na huwa hi ku loko ku ri na huwa swi ta endla leswaku ni nga koti ku va twa kahle lava ni lavaka ku va ni vulavula na vona hi kona se ni teri hi ta ya ka xiphemu lexiya xa nongonoko lowa wu nga xaviwa kambe loko mo va mi kha mi famba tanihi vaaki mi famba na tindhawu mi vona hi ku hambanahambana mi ta swi vona ku ri ka ha ri na mindyangu leyi hanyaka a ka vusweti byikulu vusweti byikulu leswi swi tlhelaka swi hlomula mbilu i ku ka ha ri na vanhu va wisaka timali van'wani va yiva timali va ti hisa van'wani va yiva timali va xava mabyala van'wani va yiva timali va endla sweswi va endlaka swo va ya va xava mabyala mi kuma munhu. Va ri byaleni va heta va tirhisa kumbexana 200 ya magidi ya tirhandi hi vusiku byin'we. Ku na vanhu va nge le ku hluphekeni laha handle va ka hina, ku na vanhu va nge le ku hanyeni evuswetini lava va ngo va nga swi tiveki na ku kumbexani va ta tlela va dye yini madyambu walawo. Se n'we mi huwisaka timali mi va mi kha mi swi hleketa na swo swoleswo ku n'we ngopfungopfu n'we mi nga va ku mi kha mi endla ku ri kumbexani ku ri swimhaka ta vukungundwani, ku nga ri ku tirha mi kuma mali hi ndlela leyi nga basa. Mi va mi kha mi swi hleketa ku na vanhu lava nge ku hluphekeni hi ndlela yaleyo. Ni tshemba ku hi voho va nga ta mi pfuna kumbe ku mi alela ku nghena matilweni, loko ku ve timhaka ta matilo ti ta tirhisa sweswo ku languta ku i vamani a va xanisa vamani loko va ri emisaveni hi ndlela leyo. Ni pfumele ni hundza hi laha, loko se ni vuya hi ta kota ku vuya hi bula na n'wendi wa hina lava va taku kusuka ka Standard Bank. Sweswo hinkwaswo handle ka leswi. Ntiyiso ni khensile mani Nkosi Majavu, ni khomeleni swinene swinene manene ku ya vuya ku va na swiphiqo swa tithekiniki. A fanele sungula hi 20 timinete, xiphemu lexiya xi lava khomela timinete, se yo mhaka mbona yi hlwele ku fika ka n'wina hi ndlela yaleyo. Ti ri timhaka kwala mi nga koho tolani eka ntirho wun'wani wo hlawuleka na wowo a wu tisiwa ka n'wina hi Professor Hlathi, a wu endliwa le a Pitori. Mativana ntirho wa kahle swinene wa ku ya mahlweni na mapfhumba ya voho ya ku vona leswaku ku hetelela ku va na university leyi langutanaka na timhaka ta ntsembyani kumbe mirhi ya xintu. Munhu a swi tiva ku xibaha xi tirhisa ku yini, swi ku yini, swi ku yini, sweswo sweswo. A ku ri ntirho wa kahle swinene lowu nghenele hi swiyenge swo hambanahambana, va hlangana vahaxi va Afrika-Dzonga na swin'wana switichi hi ndlela yaleyo. Se ntirho lowu nga famba kahle swinene hi ndlela yo yoleyo. Kambe ke ku za ni vulavula hi yona i mhaka ku na munhu loyi a nga wina movha, i wini movha munhu tolo. Se ni tshemba ku vuxokoxoko mi ta byi twa ku ya emahlweni, kambe ve ri wele Giyani munhu loyi a nga wina movha. A Giyani ni na hambi ri ka matsotsosela i ri le Giyani na se wine movha muyingiseri. Hayi, mhaka ya kahle swinene, a n'wi khensisa hi ndlela yaleyo. I ta wisa ku a mi yi bensona se ku va yena se a vutisaka van'wana. Ni hundzi laha, loko se ni vuya ha bula mina na wena hi leti na letiya, kambe ke ni ta ni kha ni ringeta ku tihlanganisa na va ka na vaaki lava va nga kona la, hi kota ku twa ku vaaki lava va nga la matitwelo ya vo hi wahi eka timhaka leti te ku humelela. Wena wa kuxani moya hi ku haxela thwi kusuka eka Matiyani hi laha hi nga kona eka masipala wa Collins Chavani. Ni vone na mbulavuleri wa masipala wa Collins Chavani tatana Robert Mathe va ri koho la, kambe ntsena loko ni ri ku haxeni laha ni vona movha yi famba, a ni tivi ku va manager ku yini loko va famba va nga dlelangi. A hi hundzeni laha, ta vuya ya mahlweni ndzhaku ka leswi. WalletWise i nongonoko wuntshwa wa tidyondzo ta swa timali lowu ku seketelaka leswaku u va na mintolovelo yo antswa ya timali. Wu tisiwa eka wena hi Standard Bank. Hi dyondzile swo tala hi mpfuno wa mfumo wa First Home Finance Subsidy, program leyi pfunaka vaxavi va tiyindlu ro sungula lava holaka exikarhi ka 3500 na 22000 rand hi n'hweti. Loko u nga se tihlanganisa na va National Housing Finance Corporation, u ta boheka ku va xikombelo xa wena xi amukeriwa hi va bangi, ku ri kona u nga ta endla xikombelo xa mpfuno lowu. Downloada, u yingisela ivi u nghenela mphikizano wa vhiki leri, laha u nga ta tibukutela 2000 rand cash. Lexi u faneleke ku xi endla i ku WhatsApp rito WalletWise eka 087 240 6777. Va na WalletWise, sungula kwalaho nga kona. Standard Bank yi titsarisela na va FSP naswona i valomisi va swa timali lava nga le nawini. Ku na milawu na swipimelo leswi vekiweke. Munghana Lonene FM yi seketela Phalaphala FM Royal Heritage Festival hi ti 14 September 2024 eNandoni. Tinqambi ta wena hi leti: Black Motion, Xongi, Lwandlunkulu, DJ Mfundisi, Dr Colbert Mukwevho, Goose Papanana, Hennessy, Oscar Mbo, Mahu, Dr Joe Shirimani, President Benny Mayengani na van'wani vo tala. Ho henda Magic na Sol Penduka va ta va nyanyula ndzungu. Phalaphala FM Royal Heritage Festival, hashtag a wu na ku sala, hashtag a ku sali munhu. Timhaka leti hisaka u ti kuma ntsena eka Afrika wa Vulavula. Ntiyiso muyingiselo wa Munghana Lonene FM, hi tikuma ti timhaka leti ta hisaka hi bula hi toho nhlekani lowu ntirhi nongonoko wo hlawuleka kusuka haleni eka Matiyani, hi laha hi nga kona ku nga na vaaki vo hambanahambana na va vona la vaaki lava va nge le ku teni va ta vulavula na vaaki na va le nge le ku vulavuleni na lava va khumbekaka hi ndlela leyo. Ndzi ni kombela mi ya laya ka lava kha va vulavula laya, mi ta vona mi ni lavela vakondleteri. Ku na nkulukumba wun'wana va nge te yena Mhinga, ve ri yena ei vito ra yena ve te i Mbhovo Mhinga, i koho laha ka lava va kha va mi ni tela na yena hi ta twa ku va ri yini, kumbe mi kuma na vaaki vambirhi hi kota ku twa ku matitwelo ya ku ya ri yini ka timhaka leti hi nga eka tona nhlekani lowu miyingiseri Munghana Lonene FM. Handle ka sweswo, loko na ha rindzele vona Mchangani, ni kombela hi yima va lava nga kona leyo, hi ta vulavula na lava hi nga na vona la aka Matiyani leswaku hi kota ku twa ku va ri yini vona, va ri timhaka tingani, hikokwalaho ka yini va ri la. I mhaka leyi hi nga khoma yona hlekela wa siku ra namuntlha miyingiseri Munghana na FM. Loko ni languta leyi, ni vona ntshava leyi nga ntangeni wa swiharhi wa Kruger National Park, ni vona hawu mara vanhu va ka Matiyani va ti phela sweswi ni nga kwala ni le ku vone tindlopfu timbirhi hi letiya, hileswaku tindlopfu a va zi va famba va ku hi ya vona tindlopfu, hayi va ti vona kwala ni nga tshama kona mina ni le ku voneni tindlopfu timbirhi hi letiya. Se swi nga ku ri xikumbexana ku i mimbuyelo leyi vanhu va va ku na yona loko va ri haleni. Ni vona se hi laha xiyimo hi nga ka xona miyingiseri wa Munghana Lona FM. Mina vona ku Afrika wa vulavula tirhi ku tisela wona twi kusuka laha aka Matiyani. Ayi ku ri ku vulavula vito hinkwaro leri na tatwa vito leriya va nga ri vula ku hi rona na leri na ha ri twaku la papa i hlekani. Hlekani, hlekani. Nyana hi ta kota ku twala kahle aha. Hlekani, Pet Khalanga. Ni pfukeni. A yi pfukeli mani. Ni kombela mi phinda vito leri ri nga vula hi ndhawu va ri vona. Mina vito ra mina a ni swi twangi loko kha u ri. N'wina vulani leri n'wi twaka rona. Mina ra mina hi mina Maxava mina. Hayi, ku na vito rin'wana va nga ri tirhisa laha kumbe hi ra n'wina. Hayi. Ndzi va vulavula hi nkulukumba wun'wana wa ku vakulukumba lava hi vo va nga tihlanganisa na va Gift of the Givers, a hi n'wina? Hayi, mina ni yimela vuhosi bya ka mina loko ni ri. Ni ri lawa ni byele mi titwa njhani tanihi hi vuhosi bya ka mina loko ku ri na ntirho wa muxaka lowu? Loko ku ri mina ni tsakile ngopfu loko ni kuma marungula nampundzu, loko hosi wa ni vitana leswi ehofisini ya mina va ku tsutsumita haleno, ni kumile ma marungula ku ri ku ta Gift of the Givers namuntlha le ka Matiyani. A yi ni twe ni tsake ngopfu hi ku leswi swa kala leswi swi komba yini na ku ri tiko leri nga ku hluphekeni, ta swi vekisa sweswo, ri tsundzukiwile hi va Gifts of the Givers. Swi tele ngopfu ntsongo sweswi ni nyikiwaka swona swi vula swin'wanyana. Mi tlhe swi vona ku i swilo leswi va nyikiwaka swona? Ni swi voni swiphaselana swa kona laha. I yini? Ah, mara vahosi haya hayi lulamiseni leswi mi nga ku swi phasa tani loko mi ku swi phasela. Matiphasela. Hambi mo ka mi nga kuma tiphasela kumbe mi ku phasela leriya. Phasela leriya ku na xitakana xa mugayo, ku va na sweswi swo hlamba mavoko, ku va na leswi swo basisa mati, ku va na bakiti leri va nga ta mikisela kona leswi swo basisa swona mati. Ni vone na peanut butter. Loko ni ku sweswi na peanut butter. Ka ka yi ngopfu. Ku na ku mbongo veri Mbhovo Mhinga i mani? I kona Mbhovo. Ni laveleni yena hi ku veri yena hi a nga landza va Gift of the Giver. Yena a nga hlengeleta swilo leswi. Yena a nga hlengeleta swilo leswi ya n'wi vitanela tshinela la kusuhani. Hi kota ku Yena loyi a nga hlengeleta swilo leswi a swi khumbi makhanselara, a swi khumbi ti-ward councillors, a swi khumbi yini, vo lo twanana yo tiya kwala ka Matiyani ku ri a endleni mhaka yo fana na yaleyi. Ah, no. Swi saseke ngopfu leswi alanga, swi saseke ngopfu. Ah, no, na khensa swinene. Mara n'wina mapa mi ku ha hi huma trip ya Kruger ya vona swiharhi, hi ku le ku loko tinharhu laha a swi nchumu ka n'wina leswi. Ma vona, leswi a swi wa nchumu leswi hi nghena na nkarhi wun'wana na wun'wana ku loko ri hina a ni ri va hina va hi nyika tiphemiti to nghena hi tona. Oh ya. Eka Oh, nghena. na mi pfuka mi ku na nghena swi helela kwalano hayi kona. E i tshama na mina. Loko ni lava ku nghena ni fika ni humesa permit kwalaho va ni sayina ni hundza ni famba. Ku nghena laha sweswi a ni ri i la ku ngheniwa ku mahala. Ya, swi vula ku na mina sweswi loko mi suka laha ni ngo fika ni nghena nyana ni jika. Famba na nghena vona swi hamba u ya kwala Pfunda la. Hostele ngopfu. Ah, no, I ku le ku Xinghezi se yi kule ngopfu ni nge he fiki. Ni nge he fiki, hikuva ku tsutsumiwi phela leswi. Hayi. Ah, no, a khensa. Na movha la yi komba yi tsutsuma ngopfu. Ah, yi nge lunghi la. Va vuhosi hi khensile swinene. Vuhosi swi vula ku ka Matiyani hi le ka vuhosi bya ka Mhinga. Vuhosi bya ka Mhinga hina miganga ya 12. Ku nga Mhinga zone 1, zone 2, zone 3, Mhingaville, Matiyani, Josefa, Mapope, Kaza, Makahluli, na le Botsoleng. Botsoleng na sweswi ku va cinciwa ka ku nga ri Botsoleng ka sweswi. Leswi nyana swin'wana le mina le ka Chavani. Le ka Chavani wa Mhinga a Botsoleng. Hinkwawo masiku lawa ya lumba Mhinga hinkwawo. Ah, no, okay. No, no, no. Ya lumba Hi yena Mbovo. Maluleke loyi. Ah, kasi Mbovo ku. Mbovo ni ngo a kha jikajika kwala mara va swin'we. Mara mo ku te njhani vito leri ra mbyakalo wa wena? I ku va ku ka hina a swi tiva. I vula ku va ku twa vito leriya a ri suka la ku. Ah, Ayi, ta pfuna va ku ti nikeseli swinene David. Ku khensa mina. Ene ku na ku wona u nghena la ni nga koho a sungula ku vulavula hi nga twanananga na ku vulavuriwa yini. A nga swi twisisi ku la ku vulavuriwa ntsena loko kha ku vulavuriwa la. O ti vulavulela ni ta n'wi hlongola ku nga xikarhi ka mhaka ta ni khenseli va hi loyi Mbovo. Ya. Ni na ku tata vito kahle kahle. Na nkomba nyizeleni kwala va kota ku va hi twa tlhelo rin'wana ra vona. Sweswo mi yingisela Munghana Lonene FM ntsena ta ka wena twi kusuka haleni ka Matiyani hi ndlela yeleyo. Ku na vakulukumba vambirhi lava va nga khumbeka la tanani hinkwenu ku na vakulukumba vambirhi lava va nga khumbeka eka mhaka leyi n'wi byele na yima yimani la yimani la makwa yimani kwala swona la vakulukumba lava vambirhi lava va khumbeke ngopfu ka ntirho lowu hi nga ka wona namuntlha. Se ni la ta twa ku kahle kahle xivono lexi xi sukela kwihi. Lowun'wana i lo na vuriwa vito ra yena ri vhe ri tshama ka mina loko Minga swi huma kwihi swa ku i n'wambhovo Minga swi nga huma Mbhovo Minga swi huma ka ku va kahle kahle i Mbhovo i nickname. Kokwani swi va tawula ku a yi tshama yi ku Mbhovo, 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 se ku ze swi va swi twarile ku va Mbhovo mara. Oh, a tshikeni n'wana, a tshikeni. Okay, vulani vito ra n'wina ra mampela. Mina ni Ronald Chucheka Maluleke. Ronald Chucheka Maluleke. N'wina ke? Mina ni Tshindi Mokarhi Richard Maluleke, kambe ni tivaka kwala tikweni Godfrey Manyamalala. I vito phela leri Godfrey Manyamalala, mara hala i Richard Maluleke. I vito i Godfrey Manyamalala, hi rona ni twaka ku hi rona rena. A hi twanani vakulukumba, n'wina mi swi tshameni mi ku hayi kona mi nge swi tshami hi swi tshika leswi, a hi ringeteni ku vona ku hi nga pfuna njhani ka vaaki va ka hina. Mi sungule ku? Ya, swi sungule ngopfu la mi kuma ku ri a ni hi ve endla mahlalelo kwala kaya. Dyambu ra hisa, hina vavasati va famba masiku hinkwawo va ya matini, va vuya navusiku, va ka mati xihlobyeni, so swi leswi sungula ku hi dya hi la. A ni swi tiva ku un'wana ta mi fonela i matimba ya xiyanimoya, matimba ya xiyanimoya ta mi time kunene kumbe mi lo sayini veka na tifayele mi n'wi byela ku mi n'wi byela ku khalanga ite i ximpfuta i nge ni fonele hi ku ni twa moyeni, mi n'wi byela sweswo, kambe hambiswiritano ivi A nga ya mahlweni se hi ve hi twa ku vaviseka swinene ngopfu loko hi ri karhi hi jikajika na munghana wa mina laha siku rin'wanyana lowu kombisa xivono lexiwani ku munghana wa swi vona ku ri tiko mani ri hava mati, mani loko ri hava mati i xini hi nga swi endlaka? A ku no munghana mina ku wena ku na ku tshemba, whatever you can come up, xin'wana xin'wana u nga ta ku na xona u ku a hi xi endli wo mina ku seketela. Se loko ni lavalava swi nga hi pfunaka ni ta ni ta kuma nhlangano wa ka wa Gift of the Givers, ni va kombela vakulukumba lavawani a yi mpela va ni letelanga 3 weeks va ye va tala ka Matiyani, ni ya jika na vona lava mhani vanhu va kuma kona mati. So xi nga ka xi humelela laha ku va swi ta va languta ndhawu liya ku mati lama va ma ka njhani, va swi kombisa tingana, swi twisa ku vava. So va it's fine, wo hina hi famba swi nga ku byela ku swona a hi ku tshembisi ku ri hi ta vuya na mati namuntlha kumbe mundzuku, mara hi ta vuya swi ka swi kotekile. Impela masiku mambirhi lama nga hundza ndzi ta kuma ku va ni fonela va ni byela leswaku hi kombela ku kumeka u ri kaya ku hi lavela nyana nhlayo yo fika 108 to 150 somewhere there. Se ni jika lomanya ya kona ni ya ni ta tirhana na sweswo. So va fikile na kumba lavawani na swakudya leswi. leswi vanhu va nga kota swona na ma ni nkarhi wa mina wa ni ku tsutsuma hi ku nga ri van'wana va vulavula swin'wana. Se swa mati swi fika kwihi? Ya mati leswi va byelaka swona va ri kwala va nga sungula kona namuntlha i xitepe xo sungula. Nga va heleli mbilu, mati hi ta ma kuma va tshembisa ku va ta vuya na vona, mara a va ni byela a va se hi nyika time frame, nkarhi wa ku va ta vuya rini. Va ku va ta vuya na yona. Va ku ri kuma ni mi khensela, ku khensa yena khala inkomo. Ana mtengo mina na n'wina. Hayi, yena teka ni yo ku ta ni foyela hi sweswo tani ana mtengo. Swi nga ni fambeli kahle, mara ni na ku pfumela ku swi ta lungha. Yima ni hetisa na lava hi twa ku va hina ku ya le ku nga na a ni ku hina ku ya kun'wana ha ha ri na laha ya kona nkarhi wa hina lowuwani. Sweswi a ni hleketa ku hi ya ka Zidle kaya, ni rivele ku Zidle kaya hi hetile yena nkulukumba loyi. Hi loko tshawula ni vula masiku hinkwawo ku vavanuna ko sala mi ntsena, nkulukumba loyi ni vona khakaka na saka ra mugayo. A avuxeni. Minjhani? Epokeni, minjhani? Mina ni pfukile. A wa nga va fambela fasi, a va tlakusenyana yi tsiri ya henhla nyana. Ehleketa ku fela. Okay, a hi vulavuleni. N'wina mani, mi huma kwini? Oh, mina Israel Mraudi, ni huma Thohoyandou Loket, mara ni tirhela a Joburg, a Gift of the Givers. Gift of the Givers, mi tile la namuntlha ivi mi tela ku mi ta vulavula, mi ta nyikela vaaki. A hi byeleni ku mi fambe ti-process tihi ku ze mi fika la namuntlha. Oh, before hi fika laha, hi tile laha hi ta endla assessment. A ku nghene email yin'wani lava ku ri maybe va kombela ku ri va Gift of Givers va nga va pfuna hi mati. So hi ta va endla assessment. So hi endla assessment ri laha a ni ri Gift of Givers i na ti-project to tala leti hi ti endlaka. Ku na ti-hunger alleviation, water project, swilo swo tala na ti-bursary. So hi endle each and every year hi endla hunger alleviation la. Okay, that's why hi ta hi endla yini hunger alleviation la a Matiya. Yes, so that vanhu va kota ku kumanyana mali. Va kuma swilo swa swakudya. So hi endla hi karhi hi endla yini assessment. Assessment ya mati. Oh yes, so mi vona ngeti swi nga helela rini? Ah no, swona loko u endla a ni ri hi endla hi tsala report. Loko yi heta report, yi rhumela ku a head office le a Pietermaritzburg. Oh, okay. So le a head office va yi kumela yini donation don. Kona maybe na maybe va kona va yingiseli ka Munghana Lonene, maybe va lava ku tirha na Gift of Givers. So maybe va nga ri kwama. Va mi khumba ku mi kota ku va na n'wina, va mi khumba njhani? Va nga rhumela email ka info@giftofgivers.org. Yeah. So mara hi fikela hi tirhisa na SABC. All right. And mara na mundzuku ha famba hi tirha a Thohoyandou na Phalaphala FM. No, khensa swinene buti wa mina. Ma swi va ku njhani, swi vula ku loko mi ta na mati mi ta ze mi yi tala na network, ma swi vona ku swa tika. Ya, hi ta vhela yi ta na yona network. Gift of the Givers, varawuzi, khensile swinene. Ah, na mina khensi ngopfu. Inkomo, hi sweswo mi yingisela Munghana Lona FM, lava hi bula na vona va suka ka Gift of the Givers. Timhaka ta network ta hluphanyana, kambe na ku hlupha ka toho ti endla leswaku hi kota ku va hi twa ku xiyimo xi njhani hi ndlela yo yoleyo. Ni ta kombela cina, ni kombela mi ya ni yingiselela mi twa ku hi famba njhani. Ya, kambe a swi tikomba va nga ha ri ku ni tweni. A ni ku ni kombela mi ni yingiselela mi twa ku ha twa la sweswi hi twala swona, mi ni pfalela kwalano hi kota ku va hi twa kahle ku xiyimo xi ri yini. Ni vulavula na mufambisi tlhelo ra swa xibindzu eka Nhlangano wa Vahaxi wa Afrika-Dzonga. Ku ri kumba lava hi mpfhuka ni va vona n'waxemu last year, hi ko ni va vona namuntlha. A ni tivi ku va ha tirhela kwahala hi tirhelaka kona ke. MDK i nkulukumba Madikana Macila. Tatana Macila, nhlekani, mi amukeleni ka Munghana Lona. Nhlekani, nhlekani. Hi la aka Matiyani. Mina lexi ni tsakisaka i ku hi le ku koteni ku vona na tindlopfu, ni vona tindlopfu laya, kambe hi tili la tanihi nhlangano wa vahaxi na Gift of the Givers, swi vula yini leswi? I think it's very important, but that I think first to state that you see that tower that we see there. It's one of our transmission towers. And it's the reason why a lot of people don't get the seat here, because apparently the elephants keep shaking it. Hey. So they take it up, it falls and all of that. But over and above that, we are here because there has been a call from this particular village about water scarcity. Yeah. We know it's a challenge that we have across board. So we came today with Gift of the Givers to ensure that we're not just talking about it over the phone. We see the kind of challenges that the community is coming across, but we are also able to meet with our listeners at Munghana Lonene to explain to them that some of the transmission challenges that we are experiencing really have to do with the environment where we found ourselves, but there are better solutions elsewhere. Mm. But this course that we are here, the poverty alleviation process is something that we take very, very seriously as a station. You can see that most of the people that are here are the elderly. Yeah. And if you look at the packages that we have there, and, you know, blessings to the guys who are a gift of the givers. I know one of their biggest mottos is that if I can't eat it, I can donate it. Mm. You've seen the quality of the food that they are distributing here, the water purification system and such as that they brought also is something that as a station we appreciate, and we commit that we will continue to educate our listeners and take them through so that what we are giving them is something that needs to help them, doesn't become a problem for them in terms of how to use it. So you will hear that most of our programs will explain how they will use the water purification system so that the water that they pick from the well as a temporary solution for now can then be purified. But over time, as you know, this is something that we're doing as a combo. We're doing it with Phalaphala FM, we're doing it now with Munghana. We've done it with the Collen Mashawan Foundation as well. Mm. There is a plan for this community to get a borehole. Oh, okay. I was tempted, how did we get here? But I realized we are from the same boat. Correct. You know, we just transmit whatever that we get. Yeah. No, I can't understand. No, Tatana Matila, I can't understand. I'm coming. That's what I'm coming like. Masaka la. Thank you. It's something that I'm understand kumba madikana machida. Mfambisi wa xitichi xa nhlangano wa xi wa Afrika-Dzonga lava na vona eka nhlekani lowu mingisero Munghana Lonene FM. Ntsena ta ka wena Twix kusuka haleno eka Matiyani hi laha hi nga koho eka hi languteka ntirho lowu nga koho ku na vanhu lava va nga koho la kota kumbexani va nga hetelela va pfuneka hi ndlela yaleyo. Hi yo mhaka ni kha ni vula muyingiseri wa mina na ku loko wo famba tindhawu ta muxaka lowu i ta eka tindhawu leti i ngo nga ta swi vona ku kusuhana byi le ka xiyimo xa njhani vanhu va le ku hluphekeni laha se na n'wina mi nyikiwaka vutihlamuleri bya ku va mi cinca vutomi bya vanhu tiyisisani leswaku ma byi cinca vutomi bya vanhu hi ku a nga kona munhu a nga tsakisiwaka hi ku ta a va tshama dyambu hinkwaro a rindzela ku phakiwa swakudya i za a rindzela ku phakiwa swakudya hi mhaka ya ku a mi le ku tirheni van'wani va n'wina n'wina loko mi tirha mo hleketela n'wina ku ve hi vo va nga mi nyika matimba ya lama ku tana mi ta hi tirhelo tana mi ta hi korhokelo va za va pfumala mati va ze va ya ka mati se ku ta Gift of the Givers mi ri kwihi va kwini khanselara va kwini va masipala va kwini na swi tiva kumbe ta mi byela mi ku hayi xikombiso Collins Jamani a hi water authority impela mi water authority kambe mi ka mi nga ri water authority hi ndlela leyi mi ndle yini ku tiyisisa ku Vhembe yi nga water authority yi tisa mati mi tlela njhani byi khoma vurhongo mi ka mi swi tiva ku van'wana va le ku kumeni mati va lava nga mi thola ku tirha n'wina ku va mi kota ku va mi hetelela mi va tisela mati i mhaka yin'wana leyi kumbexana va fanele mi yi tekela nhlokweni miyingiseri wa Munghana Lonene FM kambe mi loko Afrika wa vulavula kwala Munghana Lonene FM u teka n'wina twi kusuka haleni eka Matiyani a hi pfumeleni ku wa namuntlha ntirho hi ta va hi wu tirhile hi ta wu gimeta kwavo ma yi va mhaka ko mina na wena hi ta hlangana leyi a University ya Limpopo Minduku hi le Turfloop eMankweng eka masipala wa Polokwane exifundzhenitsongo xa Capricorn hi laha hi nga ta va ka hi tlangela 65 wa malembe wa ku va ka ku sini ku ve yi va university liya yi nga cincacinca mavito hi ndlela yoleyo nakona ku humelerisiwa hi ncindani Eric Mabasa mina ni khalanga Pat Mathebula a Studio 2A a ni fambisana na Mchangani ya vona leswaku swilo hinkwaswo swa hlangana ni ntukulu wa mina ni khenseli swinene ni fambise kahle ngopfu hayi vatirhi ka vuthekiniki haleni a ni ri hava se hi yo mhaka mi twa ni nga ri ku va hlayeni lava ni nga na vona i va lava ni nga hlaya vona na Cindani Eric Mabasa tanihi muhumelerisi kasi aka digital i kona matimu na xipano xa yena va na nhlekani lowunene mi tiphina ku dya ku engeta ni.